Tuir kalendáriu tentativa, Liga Epoka tinan ne'e sei hahú iha fulan Maiu, no daudaun ne'e Klubu FC Coração prepara ona jogadores balun molok atu kompete iha liga ne'ebé sei akontese iha tempu badak nia laran. Prezidente Klubu FC Coração, Abraão Saldanha Nokosiku, hato'o lia hirak ne'e ba GMN iha nia knaar fatin bankada Parlamentu Nasionál Dili foin lalais ne'e. Tuir prezidente FC Coração, klubu refere sei prepara jogadores sira tuir kondisoens reál ne'ebé mak sira iha. Agora barak, tanba Bidau nia, sira Coração ne'e iha jogadór iha kampu ki'ik rua ne'ebá ne'ebé mak, ya agora iha hela, agora falta halo selesaun. Selesaun mós hahú ona. I ami rekoñese katak ami iha liña balun ne'ebé presiza reforsa tan. La'ós haree ba oin no haree ba jornál, be, sira jornada transferénsia ne'e loke ona, no haree mós klubu sira seluk nia preparasaun. Bainhira klubu sira seluk preparasaun a nivel de matéria, jogadór mak forte, kala pasiénsia, ami mós tenke buka reforsa di'ak liután atu hanesan para bele kompete di'ak liután. Klubu refere hahú eziste iha tinan kotuk liubá no antes ne'e mós konsege partisipa ona iha jogu kompetisaun sira iha rai-laran. David Gonçalves, GMN.